mangkèn nèka sè cè' mabudhuna nè. Èngghi, kan? Kan nèka mangkèn sè cè' bahayana, Ka'. Diakui atau tidak, HP nèka cè' mabudhuna, hadirin. Ta' abhâsa sè kènè', jhâ' sè towa mangkèn bânnya' lakè binè atellak ghârâ-ghârâ HP nèka. Èngghi, kan? Sè bânnya' lakè binè mangkèn ta' kabecca'an, padahal sè akabin ampon apolowan taon, andi' ana', osom HP nga' nèka mangkèn budhu, hadirin, ghârâ-ghârâ HP nèka. Èngghi. Awalnya cuma curhat, lama-lama merasa nyaman, lama-lama merasa kangen. Pas lakèna lo' èkendhâ'i. Panabit makè andi' lakè pas status, "Antara seppèna atè." Lakèna orèng sè èpèkkèrè, è bâkto terro malopa'a, sajân arè sajân nyangsara. È bâkto abâ' ngalamun, rassa atè terro apolong, niyat atè tapè ta' kèra tekka, ta' ngala'a kèng terro ngampon. Nyambit polè ghi' narè. Pamolè, pamolè aja. Jhâ' parcajâ ka rèng lakè', Lè'. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi, kecuali engko'. Bân ko' mayu. Oh, ca'è kèro bherri' lagu Pepe-pepe Kalompang la kaleppek-kaleppek kakè. Pepe-pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mès madu korang, aghâbâyân cukemmi. La kaleppek-kaleppek karo bherri' lagu dâ' iyâ lèka kakè. Buh, makè ta' ghântheng, yo. Pon soghi. Bânnya' rèng ngoca' aku padamu. Alah, makè ghântheng mon adhârâ. Ghântheng adhârâ. Pangoca', "Maukah kau aku jadi imammu?" Iko. Sè binè' pas ngoca', "Mohon maaf, saya sudah sholat." Orèng ta' abhâjâng èpatabâr dhâddhi makmum. Mon dâ' iyâ rè lè cè' tandhâ'ân, jhâ' ghi' paksa. Makè lètrè ta' bisa, jhâ'. Iyâ, padâ-padâ rèng lakè binè ta' kabecca'an, ro. Jhâ' makè dhukon aghi ta' mandhi. Pas sè binè' pas ngoca' dâ' iyâ. Padâ na' makè kon-dhukon ènom bi' koy. Jhâ' dhukon ènom, ma'. Ma' dhâddhi ghunduwân, dhukon ènom, ma'. Mon lè padâ iyâ jârèya paghi' mandhi, yâ. Jhâ' makè kèyaèna lè kakan. Apa polè sè lakè? Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus sè bhâdhi rabu dan yang kita tunggu-tunggu, Kiai Muhammad Khalil Yasin. Sè ghi' bhuru bâdâ kabhâr ampon dâpa' ka daerah sekitar Pasongsongan. Du'aaghi ter dhuliyâ rabu, ghulâ malèbâk ènthèngan. Beliau pangasuh Pondok Pesantren Darul Alif, Surjan Kokop Bangkalan. Malar moghâ beliau terrosa sehat, barokah omorra, barokah rejekkèna. Sè molja pengasuh Pondok Pesantren Al-Ghazali beserta sadhâjâ majelis keluarga ngèrèng kaulâ ajunan maos Fatihah tello kalè. Untuk pengasuh sareng sadhâjâ keluarga sè samangkèn parappa'na mèyos ka Mekkah. Cora' bâdâ kèng col-ocol nang kana'. Malar moghâ beliau, Kiai Haji Masykur beserta sadhâjâ majelis keluarga sè mèyos ka Mekkah mangkèn, dhâri parèngna sehat, barokah omorra, malar moghâ sampè' dâpa' ka ka'dinto abhâkta predikat haji mabrur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Acora' kèng ta' endâ' son ka engko' rè. Sè molja, aku ta' nyaman. Ya, mereka nak. Bâdâ mik laèn. Tes, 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 tes. Ah, rèya Kè Kholil Yasin la rabu, alhamdulillah. Dhu la tolè kakabbhi. Engko' lè dina. Sè molja Bapak Kepala Dhisa Dempo Tèmor iki, beserta sadhâjâ aparatur èpon, sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haflatul Imtihan otabâ ikhtibar di Pondok Pesantren, Yayasan Pondok Pesantren Al-Ghazali, sè molja sadhâjâ ustad ustadzah, muallim muallimah, musyrif musyrifah dari sadhâjâna unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan Pondok Pesantren Al-Ghazali, wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Kaulâ ghellâ' ghu-lagghu maca status Facebook ghâdhuwânna Lora Ismail, Lora Ismail Al-Khalili. Beliau ketoronna Syekhona Khalil Bangkalan dari jihat Aba, ketoronna Ki Jazuli Tattango dari jihat Umi. Karena beliau ka'dinto ponakanna Ra Yaya, Ra Yoyo. Dhâddhi ponakanna Kiai Haji Sohibul Isra, Kiai Haji Sohibul Mi'raj dari pihak Umi. Dari pihak Aba, echo nèka nèka, echo nèka nèka. Echo, echo, tao ghi' echo? Efek. Marèn mon Kè Kholil Yasin jârèya ocol, polana bâdâ laguna. Mon tang andi' ko' ta' tao polana, ko' morok ka ghâllu. Wah, ocol marèn jârèya jhâ' pas ocol satèya kan kèkè' kopèng marèn. Dari jihat Aba, beliau ka'dinto ketoronna Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan dari Nyi Asma. Dhâddhi Kè Khalil Bangkalan ghânto kodhuwân pottra binè' nyamana Nyai Asma. Dulur Kè Imron. Pon. Beliau acarèta, bâdâ orèng jâèpon mator ka Kiai Haji Maimun Zubair almarhum. Mator sanèka, "Kiai, kok bisa putra-putri jenengan menjadi orang alim, alimah? Ma' pas bisa potra-potrèna ajunan dhâddhi rèng alim, alimah? Ma' pas rè dhâddhi rèng pan-mapan? Terro ta' terro, mèyan?" Sip. Ternyata Kè Maimun Zubair ka'dinto adhâbu saka'dinto. "Saya, alhamdulillah, anak-anak saya menjadi seperti sekarang ini karena mungkin barokahnya ketika saya pernikahan, pada waktu qabiltu nikahaha, saya mengingat dan menghadirkan Nabi Muhammad." Dhâddhi, nalèkana qabiltu nikahaha wa tazwijaha, nèka menghadirkan Nabi Muhammad. Angen-bângen jhâ' bâdâ rabu Nabi Muhammad. Sehingga potra-potrana ka'dinto dhâddhi orèng saè. Nèka pèrengngaghi nèka sè ta' akabin. Ta' akabin. Coma ghulâ mèkkèr ghellâ', nga' bâ'-abâ'ân sè la mara akabin rè dâ'. Napa kodhu nganyarèn? Napa kodhu kadhi ponapa? Coma ghulâ secara pèkkèran, ghulâ mangkèn mondhut qiyas. Mondhut qiyas sèttong analogi ka dhâbu, sala sèttong dhâbuna ulama, pentolan dari sala sèttong mursyid Thariqah At-Tijani, ka'dinto adhâbu, Madinah ka'dissa', dhâbuna dhimèn ka'dinto sebelum ètempatè Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto adalah tempat kennengnganna penyakit, wabah panas. Maka nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto rabu dâ' ka Madinah, "An-Nabiyyu sakanal Madinata, fazala anhal maradu." Nalèkana Nabi Muhammad hadir bâdâ è Madinah, penyakit nèka ondur èlang. "Wa sarat mahrusatan bil malaikah," akhèrra penyakit sè ondur ka'dinto bânnè ghun ondur malolo, tapè pas Madinah pas èjâgâ bân aèbuwânna juta'an malaèkat. Saèngghâ asolat berjamaah neng Masjid Nabawi nèka makala asolat berjamaah neng masjid sè towa'an sareng Masjid Nabawi. È ka'amma masjid sè towa nèka? Torè, buka sejarah. Dhimèn Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu pernah èparèksanè sareng sahabat. "Ya Rasulullah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwalu?" Nabi, masjid ponapa sè pertama kali èbangun sareng Allah neng è bhumè? Qala, "Al-Masjidul Haram." Masjid Haram. È ka'amma? È Mekkah. "Tsumma ayyun?" Masjid ponapa polè? Qala, "Al-Masjidul Aqsa." Masjidil Aqsa. Tsumma qala, "Wa kam bainahuma?" Kèra-kèra kacè' saponapa taon ka'dinto dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa? Qala, "Arba'una sanatan," kacè' 40 taon. Dhâddhi, pembangunan Masjidil Haram marè 40 taon aghi' pas Masjidil Aqsa. Torè du'aaghin, Fatihah polè sakalèyan, Masjidil Aqsa mandhâr dhuli abâli ka rèng Islam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Pas bâdâ masjid hebat jhughân, diabadikan dalam Al-Qur'an. Pas bâdâ ayat è dâlem Al-Qur'an, "La masjidun ussisa 'alat taqwa." Masjid ka'dinto dibangun atas dasar takwa. Masjid napa nèka? Nyamana Masjid Quba. Masjid napa? Quba. È ka'amma? È Madinah. Dhâr dâpa' kabbhi ka Mekkah Madinah. Mandhâr tekka hajat kabbhi. Haji tekka hajat, amin. Umroh tekka hajat, amin. Pon, ta' osa mèkkèr sango. Sè pentèng tekka hajat. Ma' sanèka, Kè Musleh. Bâdâ orèng adhârâ' dâpa'. Bâdâ orèng nompa' sepeda engkol dâpa'. Bâdâ ri-bâri'ân sepeda motoran, sepeda motor towa dâpa'. Ya kan, sè pentèng tekka hajat. Pola mè' empèyan ta' osa nompa' sepeda motor, ta' osa nompa' sepeda engkol, pas bâdâ rèng ngongkosèn. Amin. Pas bâdâ orèng sang-mosang rè kan. Pas nèng-onèng, pas mimpè empèyan malolo. Pas dâ' polè, pas kodhu anu empèyan, kodhu mangkat. Ya pola, sapa tao. Mandhâr sè nèka, amin. Pon. Ya, lè dâ' iyâ bhâi la. Ya, èngkèn ghâllu. Ghulâ motonga anu. Ya, kèng cè' pegghel ka engko', anu rè. Apa rè, mik rè pegghel bân sone pegghel coran ka engko', ma'. Sandhâ ka engko' ma' patè' kerètè' dè kabbhi. Sènga' mon sè Kè Kholil Yasin marèn bâ nyaman. Arè ghi' buru dâpa' par ghi' bâk awal sè Kè Kholil Yasin kanto. Mon ghulâ lèbân taon, tobuk, makè la tè' kerètè', tèddu' la jâ iyâ. Kè mon Kè Kholil Yasin sènga' bâ nyaman. Saporana beliau lebih jauh bân ghulâ, hargain. Pon. Apa kèng rèya kana'? Apa kipas rèya ngara? Patèn pola. Dina, ghulâ makè ojhâng ta' napa, kor sè pentèng ta' tè'-kerètè'. Jhâ' lèncak atè'-kerètè' ghulâ cè' cermet, dah. Ongghu, ya. Ètemmo bân orèng. Bo ngallè ghulâ ka bâbâ. Katèhèl bhândhâ ta' èkèdhing orèng. Wè, mana? Rosak, rosak rembhâk rè. Lah, la masjidun ussisa 'alat taqwa nèka nyaman Masjid Quba. Iyâ, engko' yang sala neng-neng kèya. Tamonyè. Bâdâ masjid nyamana Masjid Quba. Nèka masjid sè èbângon sareng Ghustè Kanjeng Nabi neng è Madinah pertama. Pèrengngaghi. Rajâ ghânjhârânna nèka. Sampè' bâdâ dhâbu sapanèka. Orèng mon mangkat dâri romana, pas andi' wudu. Dâremma, Cong? Dâremma? Dâremma? Hah? Dâremma? Soro toron, kok. Dâremma? Mèmpè apa jâ' ko' ngoca' junub arè mandi kana'? Sapa ngoca' selingkuh jârèya? Orèng èkèrèkan selingkuh, ma' napa lawan? Apa? Lah, ta' bisa rèya. Mimik laèn, mimik laèn. Pola para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Bâiyâ neng-neng ra. Marèna bhuk-ghulebbhuk polè bân, Bah. Weh, neng-neng. Jhâ', jhâ', jhâ' sa-kasa. Lè ta' èkèdhing bân moso. Jhâ' rèng rèya neng polana makompol Kè Kholil Yasin bân Kè Muslir. Dhâddhi bâdâ rèng bâji' dâ' iyâ. Dhâddhi akhèrra makè son ta' èpanyama. Mayu makè taro napa? Enjâ' ongghuwân, yâ. Enjâ' ta' tao. Bisa romasa mellè ambu, dâ' iyâ kan. Wes, para rabu, weh la. Dineng ko' ghâbây tumbal la. Sè pentèng marèn san Kè Kholil Yasin apidato nyaman. Dhâddhi para rabu, orèng sè awudu bâdâ è compo'na, pas andi' wudu, akhèrra berangkat ka Masjid Quba. Ka'dinto asolat sonnat duwâ' raka'at. Ka'dinto pas ollè ghânjhârân umroh, ghâjâ' nyaman. Ta' osa umroh, pas ollè ghânjhârânna umroh. Dhâddhi mon pas bân arè, umroh bân arè. Shalli ala Sayyidina Muhammad. Terro. Pas rèng Dempo Tèmor pas ngoca', "Mè' nyaman sanèka, Kè Musleh. Rèng Dempo adâ' remma nèka." Ha. Empèyan mon rèng Dempo nèka terro padâ mèlo, bânnè Masjid Quba. Nèka bâdâ sèttong hadis riwayat Imam At-Tabrani sareng Ibnu Hibban. Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Man ghada ila masjidin." Sapa-sapa orèng sè cè' lagghuna mangkat ka masjid. "La yuridu," tadâ' pangaterro, "illa ayyata'allama khairan," kecuali kèng terro ngajhiyâ kabhâghusân. "Au yu'allimahu," otabâ para rabu kèng ngajhârna moroka kabhâghusân. Ngajhiyâ otabâ kèng moroka kabhâghusân. "Kana lahu ka ajri hajjin." Tuh. Lah ghânèka bâ ollè ghânjhârânna hajji. Alhamdulillah. Ollè ghânjhârânna hajji. Tamman hajjatuhu. Orèng ka'dinto pas samporna hajjina. Hajjina samporna. Napa polè sampèyan pas asholat berjamaah nèng masjid, ghu-lagghu, sobbhu, ta' toron, sampè' tèngghi matahari satombhâk, pas asholat sonnat duwâ' raka'at, ka'dinto hajji umroh sampèyan. Ah, ghâghâ' rè. Mandhâr bisa. Dhâddhi mon bâdâ masjid è kantowan, ghâruwa, mènta tolong sampèyan ka ustad, torèna tadhigghâl mangkè ngajhâr Sabina. Mangkè ngajhâr Sulam. Kèng terro ngajhiyâ ta'. Dhâlâ ngajhi ghu-lagghu nèka cè' lagghuna, nèka sampèyan ollè ghânjhârân hajji. Hadis gitu. Riwayat Imam At-Tabrani bân riwayat Imam Ibnu Hibban. Pon, Ghustè Kanjeng Nabi nèka, ma', ka'dinto para rabu bâ bângon masjid polè setelah Masjid Quba, nyamana Masjid Nabawi. Anyar ta' anyar berarti? Anyar. Ghulâ tanya, ka'emma laju, ka'emma kona Masjid Nabawi tèmbhâng Masjid Aqsa? Ya Aqsa. Jhâ' kacè'an dâri Masjidil Haram ghun kacè' 40 taon. Berarti kan cè' ngodâna Masjid Nabawi. Jhâ' ngadâ'ân Masjid Quba. Bhender kan? Ternyata para tarètan, è Masjid Nabawi nèka mon asholat nèng è ka'dissa', èghânjhâr 1000. È Masjidil Aqsa èghânjhâr 500, è Masjidil Haram èghânjhâr 100.000. Ma' pas sè dâ-ngodâ panèka ma' pas bisa makala ka sè wa-towa. Jhâ' sè towa nèka ghânjhârânna 500, masjid sè ngodâ palèng ngodâ pas ghânjhârânna 1000. Gara-gara napa nè? Gara-gara nèmpèl ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon enga' ka panèka, carèta sè ghellâ', aponapa ca'èpon pottrana Kè Maimun Zubair nèka ma' ghus-bhâghus, sabâb nalèkana pernikahan, beliau ka'dinto menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, jhân sè ghellâ' mon la marè akabin, kadhi ponapa? Embiyan kodhu pabânnya' maca shalawat, pangembangan embiyan nèng è dâlem compo' palebur maca shalawat, maka insyaallah na' potona bhâkal dhâddhi rèng molja. Wa barakatu mulazamati shalah wassalam ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Dhinèng barokana alazimin istiqomah maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka barokah ka'dinto bhâkal tapangghi èsèlènaghi ka na' potona, èsèlènaghi ka poy-kompoyya, paghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi rèng molja. Alah, mon la dâ' iyâ. Pabânnya' maca shalawat, yu. Hadiraghin, embiyan mon ajâgâ toko, ghuru arpan maca shalawat sambi ngen-bângen menghadirkan Rasulullah. Pola kalabân cara ka'dinto, sampèyan makè tokona èparèngè barokah. Embiyan mon ta' tao ka barokah, ghulâ ngabâlâ. Barokah rè apa? Kaollèyan, dâ' iyâ marè. Kaollè, makè ollè sakonè' kèng kaollèyan, bisa dhâddhi roma, bisa dhâddhi dâpor. Na'-ana' hat-sehat, na'-ana' nèka ja-molja, sè lakè panèka sehat, sè lakè panèka barokah. Nèka pokok la kaollèyan, dinah makè sakonè'. Tèmbhâng ollè bânnya'. Ollè bânnya' pèra' ghânèka andi' ternyata bânnè karejhekkè. Embiyan andi' hasèl sampè' 100, 200 juta, ternyata ghering malolo. Pas rejhekkèna dokter, rejhekkèna bidan, rejhekkèna nèka, pas rejhekkèna tokang pècet. La kabbhi bâdâ. Pas orèng padâ la ngoca' sanèka, "Ya musibah ghi' ta' marè tongna, la tongna." Dhâddhi sè saè dâ' remma, can sè ghellâ'. Torè, ghellâ' kan kalimatta dâ' remma. Bâdâna Nabi Muhammad panyakèt ondur dâri Madinah. Berarti kalabân bâdâna Nabi Muhammad makè musibah ondur. Ondur, kan? Bâdâna Nabi Muhammad, akhèr malaèkat nèka pas ajâgâ, ajutaan malaèkat pas ajâgâ neng Madinah. Pas di-budina, Madinah ka'dinto pas dhâddhi tempat molja, tempat haram, tempat molja. Haram nèka molja, bânnè haram-haram, bânnè haram-haram fikir, wa. Dhâggi' pas haram fikir, pas padâ bân orèng sè mangkat ka Mekkah, pas ta' endâ' nompa' taksi sakalè ponan, taksi ngoca' haram kabbhi. Haram, haram, haram. Pas ta' endâ' bân nongghâ. Mamayu, Lè'. Arè mon adârâ' lesso ka Masjidil Haram. Wah, entar dan entar ibadah, wah, ya cè' haram bagi ongghâ. Mangkana parlo kaulâ bân sampèyan nèka, mon ghi' odi'â nyarè èlmo, molaè ta' dus-nodusi kadhâ' jârèya. Haram nèka artèna mulya, bânnè haram nèka sè èkoca' haram, ya, bâ' haram-haram fikih. Artèna mon èlakonè bâ' dhusa, bhunten. Jârèya sè ma'-manyemma, padâ bân dâ' iyâ ro, bâdâ orèng ta' abhâjâng, pas ngoca' kèng tako' ka Allah. Ma' ta' abhâjâng, bân, tako' ka Allah, kowe. Iki rèken padâ bân tako' ka din-dâddin. Ma' buru, bân, tako' ka din-dâddin, kowe. Polana bâkon tako', ya. Èngghi, kan? Mangkana neng tafsir-tafsir tako' ka Allah, ghuru apa? Ghuru akhèrra èberri' murad, èberri' ta'wilan. Sè èkoca' tako' nèka, "Ittaqullah, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah." Ittaqullah, ay ittaqu adzaballah. Dhâddhi, tako' dhibi'in kabbhi ka Allah, ghuru bânnè bâ' buru. Dâ' remma, "Ittaqu adzaballah," tako' dhibi'in kabbhi dâ' ka adzab Allah. Mon tako' ka adzab Allah, jhân masemma' ka Allah nyarè alem. Dâ' iyâ, kè. Oh, tako' ka Allah, buru. Kèra kan tako' ka din-dâddin. Mon parlo, mon ka Allah, sampèyan nyarè alem. Nèka ta' dhusa, lebur tèmbhâng nyarè alem ka manossa. Kaulâ pernah mangghi hadis qudsi, bâk anu kaulâ, bâk ngennes, kalimat sanèka. "He tang kabulâ, rejekkèna bâ'en sè èkakan, sè èangghuy jâ dâri engko'. Pa-apa jârèya dâri engko' kabbhi. Ma' pas bâ'en ta' terro alem ka engko', ma' pas bâ'en terro alem ka orèng sè ta' pernah berri' apa ka bâ'en." Ayo. Coba kaulâ tanya ka sampèyan, manossa berri'na apa ka kaulâ bân sampèyan? Jhâ' ta' toman aberri'na apa? Ayo. Aberri'na apa? Allah bân arè aberri' nyabâ. Allah ghi' ta' toman nyabut subsidi nyabâ. Ta' mon Jokowi bân presiden laènna subsidi ècabut. Allah ghi' ta' toman nyabut, arè. Bhâjâng ta' bhâjâng pagghun nyabâ ghenna. Kecuali kèng andi' panyakèt paru-paru, pas bâk rang-rang. Andi' panyakèt jantung, pas bâk rang-rang. Ta' patè normal. Bhender? Mon sè cè' normal sèra, bayi ro, kan setta ro. Nyabâ no, bayi ghuru setta. Dâ' budi jân, dâ' budi jân rang-rang, jân rang-rang, jân rang-rang, jân rang-rang, matè, Pak. Kaulâ bân sampèyan nèka kabbhi nèka mangkèn sè sehat nèka dâri Allah. Kèng ma' pas orèng, ma' pas terro ka alem ka orèng, ma' pas ta' terro alem ka Allah. Padahal mon terro alem ka Allah, pas èalem ongghu bân Allah, ghâghâ, kèng. Ghâghâ, mon ta' aghludur sè bâbâ, yâ. Mon pas Allah sè ngalem sampèyan, mon pas Allah nèka sè beccè' sampèyan, mon pas Allah senneng ka sampèyan, aghludur makè sè bâbâ. Maksod aghludur kadhi ponapa? Makè la sèdhâ pagghun èbâca. Jhâ' terros mangkèn wa asta tèngghi ro. Ma' bhânar bâdâ rèng acabis. Jhâ' rèng ro tadâ' pangomoman. Syaikhona Kholil, Tuampar, Sayyid Yusuf. È kamma jhâ' bâdâ pangomoman, jhâ' tadâ'. Masa' pa' bâdâ pangomoman? Hadirilah. Makam keramat. Bila mana ke makam keramat? Jhâ' tadâ'. Coba sampèyan mon kèng jhât perdhu, dhâddhi bhuju' anyar mayu. Setuju ta' setuju, la jhâ' iyâ. Mayu, dhâddhi bhuju' anyar. Pong-pong ghi' ta' akabin, lepas tolèsè bhuju' lancèng. Jhâ' tanggung-tanggung kobhurrâ patèngghi. Ngala' 3 meter. San-mèsan lè para' padâ bân roma. Mparajâ keramik pamapan. Mon sapa sè neggu' dâ', bhâkal keramat èko. Sapa sè entar bhâkal keramat, mè' pas bâdâ rèng entar. Ta' bisa, jâgâ. Ada jauh. Jauh ta' bisa. Dâ' emma'. Mon jhât la ta' keramat, ta' bisa. Mangkana kaulâ bân sampèyan para rabu jhâ' èrèyan mon ka orèng sè andi' pangkat, sek-sek-segghin. Mon jhâ' la ta' èberri'. Dinah ghu'-lagghu' neng akhèrat dhâr saèya sampèyan. Mandhâr bhunga kabbhi sampèyan nèka. Alhamdulillah, para rabu. Lè bârâmpa mennit la, ko'? 28. La, Kè Kholil Yasin no biyasana pèt-rempèt, no. Kadhâng rempèt pètto', kadhâng sarè. Ongghuwân. Maju tanya'aghi mon ta' parcajâ. Nèser ghuru, nèser. Apa rempèt? Nèser. Mon ghulâ rèng ta' patè rempèt. Jhâ' ko' ta' tao sè, jhâ' mon bâ'na yu ghellâ' ngoca' ko', engko' selingkuh ko'. Orèng apa bâ'na yu? Wes. Du'aaghin Kè Kholil Yasin dhâr terros sehat. Dhâr palèng lanjhâng omor. Nèka ghulâ cè' bhungana. Orang-orang baru mangkèn kadhi beliau ceramah, pareddhu. Malar moghâ terros bisa bimbing umat. Mon ngabâ'-abâ'ân mon la ta' nèngal pola kè ngamos kali. Butana la. Jhâ' la 50. Kè Kholil Yasin 37. Bâ 37 Kè Kholil Yasin. Ghulâ 50. Ta' rèng kacè' bârâmpa, jhi. Bâ ghulâ la ngan-tangan, oke, èpasapa la. Tibârin la maso' ma' sakè'. Parè bârâ la maso' ma' sakè'. Nèka ghulâ mangkèn nèka la malemma, malemma, anu, asam lambung la cora' koma. La ta' anu, la ngantang aso-pèsowan. Padâ, padâ 50, padâ-padâna. Essona tandhâ ka ko'. La pas-apa songghung ko' rè. Allahu Akbar. Wong Kè Kholil Yasin ghi' sehat. Nèka Kè Kholil Yasin. Nèka bâdâ ulama ghi' ennom padâ bân Kè Kholil Yasin sèdhâ. Kè Syatibi. Penceramah kèya. Kèng mungkin sampèyan bânnya' ta' patè kennal. Lar mungkin sapora dusana. Kholil Yasin terros sehat beliau. Lanjhâng omor, malar moghâ terros bisa abimbing umat. Amin. Ghulâ sapora'an, tako' matè lagghu' du malem. 50, ghi. Bânnya' mangkèn sakanca'an, sakanca ghulâ mangkèn bânnya' tandhâ, mon. Ghulâ kadhâng moy-tamoyan bân kanca ghulâ sè padâ tokang pidato. Sèra, Kè Malik Sanusi. Ghuru kan kanca ghulâ. Sè lètèng. Kaka' kalajâtana ghulâ sakalèyan. Ghulâ kana, kanca kita la bânnya' sè matè. Ta' iyâ. Dâremma ini ya. Ya dâremma. Mon bâjâna matè, matè. Duh, hai bâburu ka malolo. Patolos kebun. Dhâddhi ka'dinto, mon. Mangkana nèka lembaga pendidikan Al-Ghazali nèka para rabu mangkèn terro adhâddhiyâghi bibit-bibit baru sebagai pelanjut. Sèra sè bisa melanjutkan ka'dinto. Nah, nèka. Sèra sè pelanjut nèka. Pelanjut nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, pelanjut Nabi itu siapa? Alladzina yuhyuna sunnati wa yu'allimunahan nasa. Sanèka. Rahmatullahi ala khulafai. Qalu, "Ya Rasulullah, wa man khulafauka?" Qala, "Alladzina yuhyuna sunnati wa yu'allimunahan nasa." Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Rahmat Allah rèya bhâkal èbâghiyâ ka tang palanjut sè nerrossaghi palanjut engko' rèya. Pasèra sè alanjuttaghi ajunan Kanjeng Nabi? Orèng-orèng sè ngodi'i tang sunnah bân ngajhârraghi ka orèng. Iki termasuk Kè Kholil Yasin. Malar moghâ dhâr barokah. Dhâr barokah, dhâr ollè rahmat. Terakhir, 10.30, enjâ' kan, Kè? Bân mèlè tobung, nyè. Ètè'-dentè' kèno. Ella' neng-neng. Gridhur è mondhur ya. Oh, ella' neng-neng. Enjâ'. Oh, apa entar desa kowe? Toron, toron. Anggap alam lain, loh. Para rabu, bilâ ampon la ollè kabhâr-kabhâr enga' panèka, dhâri para ulama la ollè kabhâr jhâ' mon terro andi' ana' enga' nèka, enga' nèka, enga' nèka. Nèka kan maso' fadhailil a'mal. Betul. Fadilah-fadilana amal, ghi. Maka embiyan torè oddhiyaghi makè sakalèyan. Conto, jhâ' ghun conto rè, ghi. Sè dâ-ngodâ jârèya, sè dâ-ngodâ. È nalèkana embiyan anu arowa. Iyâ, rowa. Mon ghi' ngodâ kan ghi' bisa ngandung, kan? Mon nalèkana sè lakè' ghi' ghârowa. Mèrèya ghâllu, ra. Maca sholawat ghâllu bâbânnya'. Pangoca' embiyan, dâlâ ondur napsona makè. Aja pacè' kabhuruna. Jhâ' ru kabhuru. Maca sholawat, lu ini, Ki. Maca sholawat ghâllu, bâbânnya', pas hadirkan, seakan-akan embiyan nèka mator ka Kanjeng Nabi. Embiyan pangoca', "Masa bisa, Ki?" Kok ta' bisa, jhâ' Nabi sè matè ngonèng ghânèka. Dâri mana? Kadhi ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi adhâbu, "Bilâ bâdâ orèng, ma min abdin yusallimu alayya," bâdâ kabulâna Allah sè ngolok salam ka engko'. Dâri dimma bhâi, termasuk dâri Dempo Tèmor. Termasuk dâri Dempo Tèmor, sapa bhâi sè ngolok salam ka sèngko', maka pastè salam jârèya dâpa' ka sèngko'. Mè' ghântènan. Gridhu. Sapa bhâi orèng sè ngolok salam ka sèngko', maka padâ bâkto jârèya tang erroh rè èpabâli polè bân Allah. Dhâbuna, berarti tang erroh rè èpabâli polè bân Allah. Lah, sè bâktona tang erroh èpabâli polè, engko' sampè' bisa ajâwâb salam orèng sè ngolok salam jârèya ka engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba. Jhâ' rèng errohna èpabâli polè, pas sampè' bisa ngolok salam. Berarti pertanyaanna sanèka. Berarti mon èpabâli polè bân bisa ngolok salam pas bisa ajâwâb, berarti kan dhep-adhebbhân jun-ajunan Nabi Muhammad bân kita. Jelas? Iyâ. Dhâddhi, embiyan ngolok sanèka, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Bâktona ka'dissa', "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Sapa bhâi sè ngolok salam ka sèngko', makè bâktona jârèya tang erroh èpabâli polè. Pas akhèr engko' bisa ajâwâb salam. Kan jun-ajunan berarti. Dhâddhi, embiyan maca sholawat, maca sholawat. Marè sanèka, pas èyatorè. Ko' ta' tao jârèya la, jâ' la dâ' remma. Jadi, embiyan rèng la padâ seppona, la padâ, la alèm mon urusan ghânèka ta' osa abâlâi. Padâ bân rèng adhâ'âr, ghuru ta' kèra tacorok ka mata. Paghundhâna. Dhâddhi, mon bâdâ orèng, pas bâdâ rèng ngakan, para rabu, ternyata pas lampuna padâng, pas tacorok ka mata, harus Sri Mulat nyamana. Con-locon ta' kèra, jârèng insting rè, Ka'. Insting. Insting. Dhâddhi nèka pagghun ta' kèra tacorok ka nèka, pagghun ka nèka, insting rèya. Padâ bân arowa. Insting. Ngartè, kan, yu? Pikir-pikir ngarawa. Pikir-pikir ngarawa. Binèyan pikir-pikir, dhu apa kè, ampon ta' osa tonton. Wes, lanjut. Kèng nèka, mon sampèyan la tao enga' nèka, pas ternyata ana' potona ghu'-lagghu' dhâddhi rèng saè, pas jhâ' bong-sombong, padâ bân sè ngennèng Bintang Pelajar wè dinna', jhâ' bong-sombong. Kor entar ka pasar, pas ngoca', "Tao bân tekka tang ana' bâri' songghâ." Aro molè dhâri PAUD, ro. Jhât ongghâ ngono lho. Dhâri sombong apa-apaan, pas ngoca', "Kodhu la lesso sè pongghâ." Lesso sè pongghâ. Kodhu la ta' patè nyaman ka sè laèn. Sè laèn ta' èpongghâ, ongghâ. Iyâ jhâ' rèng ro jhât tao, iyâ jhâ' rèng ngala' kembang terros. Ko' tao ngala' kembang dhâri engko', cerdas-cerdas jhât engko'. Padahal malèng. Lah, lah, rè mon dâ' iyâ, rè. Mon dâ' iyâ, rè, bhender berarti. Ah, ngola, ta' lè bhender. Bhender, ghi? Terjadi ongghu. Jadi, paham ya, Mang, ngoca', sapa sè ngabâlâ'aghi Kè Musleh? Sapa? Kè Maskur, coba di Mekah. Mamiyan ma' onèng, bânnè onèng, kèng la ngoca' colo'. Teppa' iyâ ma' pas teppa' ka perasaan, Ros, ya. Dina mbiyan ta' osa bong-sombong. Sè ta' ngennèng jhâ' ghighiriyanan, torot. Ko' bhunga, Cong, andi' ana' bânnya', Cong. Alhamdulillah, Na', engko', alhamdulillah. Ko' pakowa' nèser ka rèng towana sè ngennèng, ro. Sala lè paongghâ ghi' patoron polè. Paongghâ ghi' patoron polè, dimohon untuk menaiki pentas kehormatan, paongghâ. Dimohon wali muridnya untuk turun kembali, patoron. Cerma konjhâ' la na' dina, nyamanan kadhâbâ'ân jârèya kojhât pas ta' ongghâ sakalè. Ko' bilâ la kadhung sèpa' ro, Cong, jhâ' sèwa'an kojhât pas ta' jâgâ sakalè jâ' kojhât. Kalangkong iyâ, Na', ko'. Jhâ' na'-ana', iyâ, Pa'. Iyâ ngala' ka sapa mon ta' ka bâ'ân, Pa'. Aduh. Ya Allah, mon ghulâ ana' ghulâ ta' nèng rèkèng, tan ghulâ ta' pegghel, jhâ' ghulâ jhâ' ta' tao ngennèng. Embu, embu jhâ' ta' tao ngennèng. Wah. Pas mon ana'-ana' ghulâ ta' patè ghântheng, ompama. Jhâ' ta' ghântheng, ompama. Iyâ bâdâ remma. Mon pahanan ghulâ wah ghântheng, loncong ènongnga, pas kadhâ' para' padâ bân Habib. Kan, Pak, curiga, kè. Olèn bân sapa rèya, kan, dâi? Ma' ta' padâ, iyâ, bân bhender, yo. Bân ngancorraghi cè' bâji'ân, bân kako, bân. Dhâddhi, mana-mana, olèn bân sapa, kan, dâi? Dhâddhi, mon bâ' dhi' ghulâ nèka pajhât la sabiyasa, ta' ghântheng. Iyâ, jhâ' leppa'an ka dâri iyâ, nè. Embu'en, iyâ, ka dârowa. Dhâddhi, la ta' bisa, ta' patè cè' ghântheng ongghu. La biyasa. Mon pas cè' ghântheng, ampon. Dhâddhi, andi' embiyan, makè ta' ghântheng, ta' raddhin. Ndak masalah, sè penting akhlakka bagus. Èngghi kan ta' napa kan? Makè jhâ' ana'na embiyan ta' patè ghântheng, ta' patè raddhin, padâ bân dhi' ghulâ rè kan, sè penting akhlakka bagus. Amin. Iyâ, berarti ta' patè ghântheng ongghu. Amin, aranyè. Iyâ, dina, ndak masalah, yo. Buh, makè ta' ghântheng, yo. Pon soghi. Bânnya' rèng ngoca' aku padamu. Alah, makè ghântheng mon adhârâ. Ghântheng adhârâ. Pangoca', "Maukah kau aku jadi imammu?" Iko. Sè binè' pas ngoca', "Mohon maaf, saya sudah sholat." Orèng ta' abhâjâng èpatabâr dhâddhi makmum. Mon dâ' iyâ rè la cè' tandhâ'ân, jhâ' ghi' paksa. Makè lètrè' ta' bisa, jhâ'. Iyâ, padâ-padâ rèng lakè binè ta' kabecce'an, ro. Jhâ' makè dhukon aghi ta' mandhi. Pas sè binè' pas ngoca' dâ' iyâ, "Padâ na' makè kon-dhukon ènom bi' koy." Jhâ' dhukon ènom, ma'. Ma' dhâddhi ghunduwân, dhukon ènom, ma'. Mon lè padâ iyâ jârèya paghi' mandhi, yâ. Jhâ' makè kèyaèna la èkakan. Apa polè sè lakè? Ya Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Lah, beliau nèka banyak pindahan biasana. Coba tanya'aghi mon ta' parcajâ. Jhâ' la. Mon ta' parcajâ, mayu abâ'na pidato dhibi' mala pon. 40 mennit. Kaulâ nèka mon apidato rèng kaduwâ, kaulâ ta' sampè' sajjhâm. Karna kaulâ dhibi' segghut pangalaman, mon rèng apidato, bâh, kaulâ sabâ' nomer 2, sè partama abit ghâllu cermet. Dhâddhi kaulâ kadhâng akareddhek, apa kèng èsangghu apidato kadhibi' ma' kaè? Ko' sè tè'-dântè'an molaè ghellâ' dâlâ ghâringging. Lah dhâddhi, la rèya, jâmèyan bânnè pamaèn, ghi? Ta' tao jâ, ghi. Ghun panonton. Rè, mon padâ pamaèn apa la? Dhâddhi, mon orèng apidato bâdâ duwâ' nèka, sedheng nèka 40 mennit. Palingan berdua. Dhâddhi 40 mennit, ka sè nomer 2 ghâllu ta' abit sè adântè' dhâddhi apidato. Mon ono makè, ana' kaulâ. Wah, Pola polong-polongan, wah, bina, ta' la bhender. Dhâddhi, mon sè partama ta' ngataowaghi. Nah, sanèka. Dhâddhi, nèka, kiyaè pon la rabu. Dhâddhi, ghulâ 40 menit persis. Demikian, saya mau undur diri dulu. Semoga pada suatu saat kita bertemu lagi. Kè Masykur dhâr sèhata, Kè Imam Ghazali dhâr sèhata, Nyai dhâr sèhata, sampèyan sè sèhat mangkèn dhâr bisa atekka hajhât ka Mekka taon dâteng. Taon dâteng. La jhâ' lagghu' du malem la tadâ'. Lagghu' du malem umroh. Mon hajji ma' pas lagghu' du malem. Hajji rèya pèra' ghun dâri takeppe' rè rajâ. Muharram, al-hajju asyhurun ma'lumat. Dhâddhi sabâl takeppe' rè rajâ, sabâl takeppe' rè rajâ. Al-hajju asyhurun ma'lumat. Hajji rèya bulân-bulân tertentu di luar najilla. Sè cè' teppa'an, tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, hari Arafah. 11, 10, 11, 12, 13, ghânèka teman-teman. Bânnè wah ngangghun yantem ngangghuy pajung, ro pas bâdâi-bâdâi, ro. Sètan malè buru ka kabbhi, kowa. Hah? Dâteng ka hajhât kabbhi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ghi' buru, pon marè salaman. Jhâ' ghi' salaman polè. Lesso aku. La, la, saporana. La, saporana. Dina. Mon bâdâ sè ari' bherri'na, bâgi ka Kè Kholil Yasin bhâi. La, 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 engko' enjâ' dina. Neng, neng, toju', toju'. Jhâ' ghi' jhuluwaghi tanangan. Kè Ibu rè la marè salaman, jhâ' ghi' salaman polè. Bilâ sè dâpa' dissa ko'. Kè Kholil Yasin marèn ya torèn. Salaman, ciom mon parlo. Karena Kè Kholil Yasin palang Kè Musleh jadi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn sami-sami hadir. Ajunan sè molja Kyai Haji Musleh Adnan, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, Palakpak Pamekasan, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saagung-agungngèpon. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdus Somad, Kyai Haji Zainuddin, Kyai Haji Abdul Azim, Kyai Haji Zubairi Soleh, Kyai Haji Muhaidi, ajunan Kyai Abdul Mukid, Kyai Zubaidi Muntasir, Kyai Absaruddin, Kyai Sarum, Kyai Muhammad Arifin, Kyai Suliman, Kyai Zainal Abidin, tor ta' kalèp ajunan Kyai Asimuddin. Bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi sè laèn sè ampon hadir nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara khusus pemangku Dhisa Dempo Tèmor beserta aparatur dhisaèpon, jajaran majelis pengasuh dari Pondok Pesantren Al-Ghazali, ajunan Kiai Haji Maskur Mahfud, ajunan Kiai Haji Mukra, S.Ag., ajunan Kiai Haji Imam Ghazali, Kiai Haji Sakibul Khair, Kiai Haji Labibur Rahman, bân sadhâjâ jajaran majelis masyayikh dari keluarga Pondok Pesantren Al-Ghazali sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apangghi bân alèngghina kaulâ ajunan sa'at mangkèn dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â parpangghiyân ka'dinto bânnè coma è dhunnya bisaos, sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan samoghâ'â pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhiyâ ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn èpatermaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Kalabân ollè syafa'atta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan makè sakejjhâ'â ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Pendidikan kaulâ bân ajunan diharapkan akan mencetak auladan mubarakin, auladan sholihin. Setiap orèng seppo ka'dinto arebbhâna na' poto, terro dhâddhiyâ na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah, terro dhâddhiyâ na' poto sè sholihin bân sholihat. Cuman dân kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Orèng ngaghungè pottra ka'dinto padâ bân orèng namen padi. Proses pendidikan itu padâ bân orèng manjhâ'. Ca'èpon orèng Bhângkalan mon namen padi nèka manjhâ'. Kanto napa nyamana? Padâ ghi? Jadi, di dalam pendidikan anak kita itu sama halnya kita manjak. Èngghi manjhâ' nèka, pon. Orèng manjhâ' nèka mon terro ollèna ghântengnga, sè partama, tana sè èpanjhâ'i kodhu ghântheng. Sè nomer duwâ', bibit sè ètamen kodhu ghântheng. Sè nomer tello', ampon tombu, nangghin rabâdhi dâri bâbâ. Nangghin rabu', nangghin rao'. Napa rao'? Napa rao'? Nabu' rebbhâ. Tombu ka attas abuwâ mangkèn kodhu jâgâ dâri perrè'. Padâ perrè' kanto ghi. Mon proses nèka kabbhi berjalan, sesuai aturan, insyaallah padina bânnya', padina merras. Kèng mon sala sèttong dâri ghi' bhuru diproses bâdâ sè korang, bâdâ sè sala, maka ollèna ta' sesuai kalabân arebbhân kaulâ ajunan. Mangkana, mon pendidikan pottra ghulâ bân ajunan ampon èpasakola, ampon èpangajhi, mè' pagghun ta' sesuai kalabân arebbhân, jhâ' sala'aghi pendidikan ghâllu, torè tèngghu proses dâri adâ' nèka ampon sesuai kalabân SOP ponapa bhunten. Sè partama, orèng majâ' nèka sè kodhu ghântheng tanana ghâllu. Empèyan nèka sabâna, Bu. Empèyan. Èngghi. Nèka sabâ nèka. Bânnè ca'na ghulâ, ca'na Allah sè èkoca' sabâ. "Nisa'ukum hartsul lakum, fa'tu hartsakum anna syi'tum." Binèna sampèyan panèka sabâna sampèyan. Anapa mè' èkabâlâ sabâ? Bânnè polana kennengnganna majâ'. Sabâ. Sè kennengnganna majâ' nèka sabâ. Bânnè polana sabâ kennengnganna majâ'. Anapa rèng binè' maè padhâ'aghi kalabân tana? Orèng men-namen nèka, hadirin, sè palèng berpengaruh nèka napa ca'na tanana. Nèka bibiddhâ. Tang kancana. Bighina. Sè ètamen. Soro molè kadâ' rè. Molè, molè. Molè. Iyâ, mon rèng majâ' kan ètamennaghi, jhâ' nèka cellettaghi ghâllu. Mon ta' ècellettaghi kan lo' odi'. Rèng majâ'. Mirip bân apa? Duwâ' rè pamolè kabbhi, Ka'. Orèng akan rèng majâ' rip-mirip bhâi kok. Napa sè mirip? Bahaya ongghu dinna' nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng sè palèng pengaruh bibit ghântheng nèka penting. Kèng sè palèng penting ka'dinto tana sè ètamennè kodhu landhu, hadirin. Makè la, sapora, makè bibit ta' patè ghântheng, Ka'. Makè bighi sè ètamen ta' patè ghântheng. Kèng mon tana nèka landhu, pagghun jhulu', hadirin. Mon èbâlik, ta' bisa langtèng. Bibitta ghântheng, super, ngobângè nèka. Ollèna ngobângè sampèyan, bibitta ghântheng. Kèng mon ètamen ka tana kajâl, matè, hadirin, ta' kèra tombu. Jelas, jelas. Kèng mon sabâna nèka landhu, bibit makè lo' patè ghântheng, hadirin. Kor sabâna nèka beccè', ètamennè padi bânnè karo tombu padi, makè rebbhâna tolos. Mangkana tandhâna sabâ nèka ghântheng, tèngghu rebbhâna. Mon rebbhâna tolos, ngakopa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ghulâ serrèng acarèta, hadirin. Mon tasala embu' nèka lo' bisa. Mon embu' sè sala nèka, Al-Qur'an beberapa kali sudah memberikan contoh. Sè pertama, ketika Nabi Nuh, seorang nabi, seorang rasul, gara-gara sè binè' ta' iman dâ' ka Allah, pottrana tello', sèttong dâri tello' pottrana Nabi Nuh nèka èpakapèr sareng Allah. Sèra? Kan'an. Padahal sè lakè' nabi, sè lakè' rasul, sè binè' polana ta' iman, pottrana èpakapèr. Jelas? Sapora, napa-napa polè rèng Dempo Tèmor. Bânnè nabi, bânnè rasul, bânnè bhindhârâ, bânnè ustad, bânnè kèyaè. Pas sè binè' ta' abhâjâng, tèngghu ollèna mon ta' dhâddhi ap-sa'ap, yâ. Nabi Nuh nèka lho, pottrana kapèr gara-gara sè binè' ta' iman ka Allah. Ada lagi. Coba perhatikan kisahnya Nabi Musa. Sering ghulâ ngabâlâ setiap pengajian. Ketika Fir'aun memberikan pengumuman, malaikat, Fir'aun aberri' pengumuman, bhâji' lakè' patè'è, bhâji' binè' paodi. "Arsaltu rasulan ila Bani Israil." Saya akan mengutus rasul, ca'èpon Allah, dâ' ka Bani Israil. Nyamana Musa, sèngko' bhâkal ngutus Musa. Akhèrra malaikat Jibril ka'dinto entar ka bhumè, setiap orèng rembi' ètoghuwi bi' malaikat Jibril, karna tako' lakè', tako' teppa' ka utusan sè anyama Mosa nèka sè èpatè'è bi' Fir'aun. Akhèrra malaikat Jibril toron ka bhumè, setiap orèng rembi' ètoghuwi bi' malaikat Jibril. Akhèrra bâdâ orèng rembi', bhâji'na lakè', nyamana Mosa, èrep bi' malaikat Jibril, èrabâdhi bi' malaikat Jibril, èkapolong bi' malaikat Jibril. Èsabâ' sèttong tempat, nèka sè ajâgâ malaikat Jibril. Anapa mè' èjâgâ bi' malaikat Jibril? Karna ka'dinto dhâggi' bhâkal dhâddhiyâ rasul sè anyama Nabi Mosa. È tempat laèn, bâdâ lahir bhâji' lakè', nyamana Mosa kèya. Tako' èpatè'è Fir'aun èbuwâng ka Songay Nil. Dhâddhi, bâkto nèka Mosa bâdâ duwâ', sèttong Mosa èrabât Malaèkat Jibril, sèttong Mosa ka'dinto èbuwâng ka Songay Nil. Sè èbuwâng ka Songay Nil ètemmo bi' binèna Fir'aun sè anyama Siti Asia. Pas èkala', èkala' ana', èrabâdhi Fir'aun. Sè sèttong èrabâdhi Fir'aun, sè sèttong èrabâdhi Malaèkat Jibril. Èpakowa ca'èpon ulama, "Fa Musalladzi rabbahu Jibrilu kafirun, wa Musalladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Mosa sè èrabât Malaèkat Jibril dhâddhi orèng kafir, sementara Mosa sè èrabât Fir'aun dhâddhi rasul. Ma' tabâlik. Jhâ' rèngan sè èrabât jhâu kajhâ' sèttong èrabât bi' malaèkat. Bâdâ orèng sè lebbi bhâghus dhâri malaèkat. Mon abahas masalah napso, malaèkat nèka ta' andi' napso sama sakalè, hadirin. Artèna malaèkat lo' toman dhusa sama sakalè. Kèng Mosa sè èrabâdhi Malaèkat Jibril dhâddhi orèng kafir, sementara sèttongnga èrabât Fir'aun. Bâdâ orèng sè lebbi jhubâ' dhâri Fir'aun. Adâ', Ka'. Mon mangkènan, jhâ' Fir'aun nèka dhâghâ ngako pangèran. Mènta sembhâ Fir'aun. Kèng sè èrabâdhi Fir'aun dhâddhi rasul, dhâddhi utusan. Ma' tabâlik, padahal sè arabât nga' ghi' buru nèka. Ca'èpon ulama sèttong alasanna. Sabâna laèn. Sè Nabbhi Mosa nèka terlahir dhâri orèng binè' soleha, sementara Mosa Samiri nèka orèng seppo binè' nèka kafir dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ana' engka bâbâna ka'dinto dhâddhina laèn, meskipun sè arabât ka'dinto orèng bhâghus, kèng mon bhungka nèka tombu dhâri sabâ sè ta' ghântheng, ollèna pagghun ta' ghântheng, hadirin. Artèna, mon bâdâ orèng asakola, mon bâdâ orèng ngajhi, mondhuk ka pondhuk pesantren, palèman pagghun ta' patè saè, ca'èpon ulama jhâ' kor-mokor nyala'aghi pondhuk ghâllu gagal, bânnè, adâ' pondhuk ngajhâri jhubâ', hadirin. Mè' pagghun ta' bhâghus, bisa saja kèng tombu dhâri sabâ sè ta' patè ghântheng, akhèrra tombuna pagghun ta' nèng pabeccè', akhèrra tombuna pagghun rosak. Mangkana du'aaghina, Bu', sampèyan nèka mandhâr dhâddhi orèng binè' soleha kabbhi, amin. Mandhâr dhâddhi orèng binè' bhâghus kabbhi, amin. Sehingga sampèyan nèka mon la soleha pottrana sampèyan, insyaallah dhâddhi auladan mubarakin, na' poto-na' poto sè bhâghus, na' poto-na' poto sè barokah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dè, mangkèn pertanyaanna sanèka, ca'èpon ghellâ' dhâbuna Kè Musleh, la dhung-kadhung bâlâmbâ' sè akabin. Dhung-kadhung bâlâmbâ' pon sakalowarga, ana' mangkèn la bâdâ, la tombu mangkèn tombuna nèka. Dhâddhi umpama sabâ-sabâ la bânnè sabâ landhu teppa' ka sabâ kajâl, kèng la kadhung tombu mangkèn, dâ' remma mon la kadhung ollè tombu nèka. Maka perawatan nèka ca'èpon ulama tidak berhenti dengan perawatan ketika lambâ' sabâ ghi' ta' ètamennè, meskipun lastarè ètamennè bahkan la tombu, bahkan ana' mangkèn la bâdâ, mon ghi' usaha kaulâ bân ajunan, pottra kaulâ bân ajunan insyaallah bhâkal èpasaè. Carana dâ' remma, sè nomer sèttong, pabânnya' kaulâ bân ajunan adu'a dâ' Allah, terutama sampèyan, Bu'. Dân kaulâ malemma èsodârâ ngabâlâ, rèng binè' nèka saten bhuntenna andi' empa' tarakat, sala sèttongnga dâ' ka Allah untuk na' poto. Sèttong, mon bisa èpasaè, pasaè. Mon ta' bisa, jâgâ malem. Jâgâ malem. Lakèna nèka jâgâi. Insyaallah jâgâ. Tao apana sè jâgâ. Nomer tello', mon ta' bisa apasa, mon ta' bisa jâgâ malem, tarakati kalabân maos Al-Qur'an. Mon maos Al-Qur'an kaulâ bân ajunan ghi' ta' sempat, sè terakhir sè nomer empa', sadhâkaè. Mon asadhâka sampèyan, sebbhut, "Ya Allah, sadhâka dân kaulâ èghâbâyâ tarakatta na' poto dân kaulâ sè bâdâ è pendidikan." Nèka nyamana arao. Dhâddhi ghellâ' sabâna sampèyan tombu ampon, maka kodhu jâgâ dâri bâbâ kalabân cara èrabu, kalabân cara èrao. Kèng sè palèng bhâghus, Ka', orèng arao nèka toro' dhi nèka. Bapa' nèka mandhi, kèng mandhiyân sampèyan, Bu'. Mandhiyân orèng binè'. Anapa ma' mandhiyân orèng binè'? Polana ka ana' nèka sè cè' malarat bânnè bapa', tapè embu'. Ènggi, Bu'? Mangkana kaulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, mon bâdâ rèng binè' bisa entar ka pangajiân, nèka tandhâ kèng orèng binè' soleha ongghu. Karna entar ka kanto nèka sè cè' malarat sampèyan. Empèyan nèka sè mangkata ghellâ', sè asèksa kalambhi bhâi sè èsarè. Arè bâri' mènè ghu ka pasar, arè mènè ghu ka leman, arè mènè ghu. Kan para' satengnga jam rowa. Ènggi kan? Marè sanèka empèyan sè masang bulu kèjhâ' rowa, sè dâ' iyâ. Bulu kèca'na lajâng-lanjhâng, pas sapèdaan nyetir dhibi'. Lebur jhâlânna nga' dinna' tal-pentalan dâ' iyâ. Paghi' ber-berangin, tengnga jhâlân ber-kelepperan dâ' iyâ. Dâpa' ka pangajiân pas ngalto' saparo karè sèttong sakè' tebbri. Pala tao sapè limusin. Dhâddhi bâk malarat nèka, Ka', bâk malarat. Lebbi pas na'-kana' ghi' na'-kana' kènè'. Sè laèn toju' kabbhi, tèngghu, jhâ' ta' ambu sakalè bâk ghellâ' sè dâ' iyâ, jhâ'. Bângkè pon kè lakè kan nang-tennang ko' roh ka andi' ma bâdâ sè ngembhân ana'. Adhu, mon nèka, ya Allah, amolè ghi' ngandhungnga sè èpamalarat, sampè' rembi'ing, sampè' nyosowè. Lebbi pas ana' lakè' para' omorra 2 taon, ca'èpon orèng binè', mon ana' lakè' nèka pas para' omorra 2 taon, pas nyoso. Ngèkè' sala ghighina tombu. Lakar dâ' iyâ mon lakè' jiyâ, Bu', ta' sè rajâ, ta' sè kènè'. Ana' maksodda, ana' sè kènè'an bân sè rajâ'ân mon, Bu, la toron. Allahumma sholli ala Muhammad. La saamponna padi nèka abuwâ, mon la marè èbhuthok, mon la marè èrabu' dâri bhungka, èdu'aaghi, ètarakataghi, ènyo'onnaghi dâ' ka Allah. Sè terakhir, jâgâ tombuna padi nèka jhâ' sampè' èkakan berrè'. Artèna, ana' sè la ampon ambu dâri sakola'an, ambu dâri pondhuk, jâgâ jhâ' sampè' ollèna ka'dinto èpatadâ' pergaulan, èpatadâ' HP, èpatadâ' TV, èpatadâ' ca'-kanca'an saamponna dâpa' ka compo'. Karna mangkèn panyakètta na'-kana' mondhuk bân na'-kana' ngajhi nèka, Ka'. Mangkana ghulâ ngabâlâ, Imam Zarnuji toman adhâbu neng kètab Ta'limul Muta'allim, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathin." Tello' nèka kodhu kerja sama dan sama-sama kerja. Ana' èpangajhi, rèng towa bân ghuru padâ ajâgâ. È kanto makè èbâlâi kètab, makè èbâlâi akhlak, makè èbâlâi Qur'an. Kèng mon dâpa' ka compo' bi' rèng towa nèka ta' èjâgâ, ta' kèra bâdâ ollèna, hadirin. Karna è sakola'an pondhuk nèka coma teori, sementara praktek nèka bâdâ è compo'. È kanto makè ngajhi ta' bu-ambu, asakola ta' bu-ambu, kèng dâpa' ka roma ana' maèn HP ta' ambu sakalè ètorot, aca'-kanca'an bân orèng sè ta' ajâng-bhâjâng ètorot, lèng-lèlèngan areng-bhârengan bân na'-kana' binè' ètorot, makè èbâlâi kètab ta' kèra bâdâ ollèna. Bânnè sakola'an sè gagal, kèng ghulâ bân sampèyan ta' ajâgâ ketika bâdâ è compo' ètorot makè jhubâ' pottrana ghulâ bân sampèyan. Nah, dhâbuna Kè Musleh ghellâ' mon akopa' berarti kèng ongghuwân, ya. Dhâbuna Kè Musleh. Dhâbuna Kè Musleh ghellâ' mon akopa' berarti kèng ongghuwân. Kan mangkèn nèka sè cè' mabudhuna nèka. Èngghi, kan? Kan nèka mangkèn sè cè' bahayana, Ka'. Diakui atau tidak, HP nèka cè' mabudhuna, hadirin. Ta' abâsa sakènè', jhâ' sè towa mangkèn bânnya' lakè binè atellak gara-gara HP nèka. Èngghi, kan? Sè bânnya' lakè binè mangkèn ta' kabecca'an, padahal sè akabin ampon apolowan taon, andi' ana', osom HP nga' nèka mangkèn budhu, hadirin, gara-gara HP nèka. Èngghi? Awalnya cuma curhat, lama-lama merasa nyaman, lama-lama merasa kangen. Pas lakèna lo' èkendhâ'i. Panabit makè andi' lakè pas status, "Antara seppèna atè." Lakèna orèng sè èpèkkèrè, è bâkto terro malopa'a, sajân arè sajân nyangsara. È bâkto abâ' ngalamun, rassa atè terro apolong, niyat atè tapè ta' kèra tekka, ta' ngala'a kèng terro ngampon. Nyambit polè ghi' narè. Pamolè, pamolè aja. Sè towa budhu gara-gara HP nèka. Napa-napa polè sè kènè'. Jhâ' na'-kana' kènè' mangkèn è tengnga sakola ètanya'aghi bi' embung. Bâdâ ghuruna, Cong, nyambit. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Embung ngala' sandal, pendhong bân sandal ka rèng towa ajâwâb dâ' iyâ. Pendhong cèthak jiyâ ko'. Ajâwâb, "Gak bahaya, ta?" Attas saè sabâ' na'-kana' buru ka bârâ'. "Dâ' emma, Cong, malem dâ' emma, molè, dâ' emma kakè." Sambi buru sambi nyambit, "Jhâu, engko' jhâu." Jhâ' nya'-tanya'a. Serbuk, kè. Kakè sampè' molè dâggi' mon ta' dhok-dhok cèthak kajâ. Ghi' atolè, "Sorry, yè." Ollèna sapa jâ, Bu'? Arè, Bu', arè, arè, arè. Arè. Kaulâ ngabâlâ è man-kamman. Kita tidak bisa melawan arus. Kaulâ bân sampèyan ta' bisa alabân kabâdâ'ân zaman. Lo' bisa mangkèn. Tapi setidak-tidaknya jangan sampai terhanyut. Mon mangkèn, pas ana' èro jhâ' maèn HP, èro jhâ' nèngghu TV, lo' bisa, Ka'. Terro onènga orèng kaulâ. Mon, pas, alhamdulillah, ko' èro, Ma'. Tang ana' lo' nèngghu TV sakalè, jhâ' engko' ta' mellè TV. Èngghi ta' nèngghu TV kon empèyan, nèngghu TV è jârâjâna, jo. Mon èsoro malawan arus, ga' mungkin. Kaulâ bân sampèyan mangkèn padâ bân neng è lem songay, songay ya bâ'â. Mon èsoro ajhâlân ka olo, mustahil bahasa Arab, Bu. Kèng saten bhunten jhâ' sampè' èkalanyo'. Na'-kana' amaèn HP, keniscayaan, ga' bisa dihindari. Artèna pagghun kodhu amaèn HP. Kèng, kodhu bâtessè. Nèka, kita bisa meminimalisir. Umpamana ana' sampèyan, pas mènta HP, "Bu, HP." Kan iyâ mon na'-kana' kènè', no. Bahasa nèka sè padâ duwâ', na'-kana' kènè' bân rèng binè' tempona sakè', padâ ngajhi, ya. Rèng binè' nèka mon sakè' manja ka sabâ. Coba na'-kana' binè' mon sakè', orèng binè' sakè' nèka ta' endâ' ngakan, bisa lakè' èpatabâri, "Bakso, Lè', ya." "Enjâ'." "Mie ayam, Ka'." "Enjâ'." "Rawon, Lè'." "Enjâ'." "Nasi padang?" "Enjâ'." "Nasi goreng?" "Enjâ'." "Pecel?" "Iyâ." Nasi pecel maksodda. Lha kan bâdâ nasi pecel, kan? Iyâ. Hahu, hahu. Mangkèn mon na'-kana' èro jhâ' maèn HP, ta' bisa, Ka', lo' bisa. Tapè bâdâ carana, harus diminimalisir. Napa diminimalisir, Bu? Apa? Korangè. Makana ca'èpon ahli psikologis ana', na'-kana' kènè' nèka mon tempona amaèn HP, mon ro-moro èkala' bi' sampèyan, sala HP-na ta' èbâghi, ana' nangès, mental terganggu. Maka carana, èyatorè bâghi, na'-kana' kènè' maèn HP. Tapè kodhu bâktowè. "Bu, HP, Bu." "Ya, kèng setengah jam, ya. Perjanjian ghâllu." "Iyâ, setengah jam, setengah jam. Tèngghu jam, yo. Jhârum lanjhângnga bâdâ è kol 6. Dhâggi' jhârum lanjhângnga bâdâ è kol 12, HP-na bi' ko' èkala'a." Sanèka carana, Ka'. Jelas, jelas, Bu. Arè jhârum lanjhângnga bâdâ è kol 6. Dhâggi' mon jhârum lanjhâng bâdâ è kol 12, bi' ko' HP-na èkala'a. Kabâlâ, lè 10 mennit, Cong. Lè 20 mennit. Dâpa' kol 12, ya. Wis, kala' ghâllu. Mon amaèn HP, kèdhi' polè marèna Isya. Mon èjhânjhi'i kèdhi' marèna Isya nèka, sampèyan sala HP-na èkala' nèka èbâghi, na'-kana' sampèyan ta' kèra nangès, mentalla ta' kèra terganggu, ana' sampèyan ta' kèra mènta HP mon ta' tèghâ dâpa' ka bâkto Isya sè èjhânjhi'i. Na'-kana' kènè' nèka mon èjhânjhi'i tajhem ka bâkto sè èjhânjhi'i kassa. Buktèna, mon na'-kana' kènè' bi' sampèyan èjhânjhi'i, pas lo' èberri', mèka sampè' kiamat ètoghuwi bi' ana'. Èngghi, kan? Dhâddhi, mon sanèka èbâghi. Tapè jhâ' mangkèn nèka rèpot, Ka'. Bânnè embu'ung bân bapa'na sè abâtessè, justru tor kadhâng sè mabahaya rèng towana. Andi' ana' omor 2 taon, andi' ana' omor 3 taon, ana'na aghâjâ', ana'na pa aktif, embu'ung atana'a, embu'ung abâ'-kombâ'â. Tako' ana'na aghânggu ka embu'ung sè atana'a, ana'na èpatoro' ka YouTube. Bâdâ. Sabâ', ya, jhâ' ghulâ dina' manduli ka ana'na makè 3 jam, dhi. Èngghi, kan? Apana polè malem Jum'at. Jam mè' la kol 9. Ana'na pagghun ta' lem tèdung. Pas èmokka'aghi Upin Ipin, bi' pa. Upin Ipin, Cong. Embu'ung pas ngoca', "Mon è lem kamar sinyal ta' nyaman. Coba ka budina langghâr kakè." Buru ana'na kalowar. Lowar Upin Ipin, è dâlem Upanipun. Makè lambâ' na'-kana' kènè' ta' tèdung nèka padâ bâdâ. Kèng mon lambâ', mon ana' lo' tèdung, ècaraè dâ' remma carana, ma' lè ana' nèka dhuli tèdung. Mon mangkèn mon èberri' HP, jhâ' jhân ta' tèdung ana'. Ella wa' katowana bisa maèn slot sampè' sobbhu pagghun ta' ngèdhâ. Èngghi. Mon lambâ' ana' nèka malem Jum'at, embu'ung andi' parlo. Pas ana'na ta' lem ngèdhâ. Bapa'na jhâ' lambâ' abhuko' maso' ghâlem sarong, pas amonyè è dâlem. Bau. Sanèka lambâ'. Bau. Tako' ana'na markeddhek, kapan ana'na ngèdhâ markeddhek, embu'ung sè èbaung bi' eppang. Alhamdulillah sè ngèdhâ andi' alè' polè rèya. Jhâ' andi' ana' lèma' ollèna baung kabbhi. Iyâ rèya sè hadir termasuk sè neggu' mik, jhâ' padâ ollèna baung kèya rèya. Padâ-padâ ollèna baung bân ghulâ bâdâ. Bapak Ibu hadirin hadirat muslimin muslimat ollèna bâung sè èmoljâ'aghi Allah. 40 mennit la. Ya, jhâ' ghellâ' ghi' Muslim ghi' korang pagghun toron. Bonus. Sè mènta bonus mon lagânan rowa, yu. Mon lagânan makè THR èberri'â bi' ko'. Jhâ' ghi' ngonjhâng du kalè dinna' pas mènta bonus, bânnè karo bâdâna makè modâlla ghemmet ta' mèlo ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâri na'-kana' kènè' beranjak ka dewasa mangkèn. Nèka sè bânnya' budhu bâgiyân pemuda-pemudi nèko ta' HP polè mangkèn. Ko ta' HP polè. Cara berpakaian mangkèn nèka sè nè-bânnèyan, nèndhâ'i HP. Nèndhâ'i HP. Mon bâdâ kè'-lakè' mangkèn ghâlânon, pas antèngan ro' war-lowar. Bânnè bâdâ nyoro jhughâ. Nèka nè, ollè èkanton. Fashion yang berbeda-beda itu. Nèka dhâddhi promotor nèka. Nèka bahaya. Mangkana, dân kaulâ madâpa' è man-ka'dimman, torè awasè areng-sareng. È sakola'an pastè èmolang saè, è pondhuk pastè èmolang saè. Kèng dâpa' ka compo' mon ta' èjâgâ budhu, hadirin. Pergaulan bân HP nèka sè cè' bahayana. Mon lambâ' sampè' bâdâ dhâbuwân, "Al-bintu fis sunduq wal khabar fis suq." Mon na'-kana' binè' bâdâ è lem kamar ta' war-kalowaran, nèka lambâ' tandhâ orèng binè' bhâghus. Mangkèn nèka mon bâdâ na'-kana' binè' pas ta' war-kalowar è lem kamarra, a-video call-an ta' buwâng-buwâng, coba. Èngghi, kan? Ta' mon lambâ' nelpon adântè' kol 12 malem mènta gratisan. Mangkèn ka' kor bâdâ pakèt jhâ' napa'a bhâi. Bânnè karo sowara mangkèn, amon-temmon makè lèbât HP mangkèn. Bisa ngèrèm ghâmbhâr, bisa ngèrèm video, bisa ngèrèm foto. Foto napa'an sè èkèrèm? Onèng kaulâ bân sampèyan. Ta' kèra onèng, mangkana parlo didekati. Awasi. Ma'lè pottra kaulâ bân ajunan èpasalamet sareng Allah Subhanahu. Bân ta' langkong tang lè'-alè', kaulâ madâpa' è man-ka'dimman. Tang lè'-alè', sè ghi' ta' alakè, he, kèdingngaghi. Sampèyan mon èpon telpon bi' tang kanca rè, Lè'. Mon kanca kaulâ nèka ngechat ka sampèyan, acella' sambi akaca, ngala' odheng è lem pettè, mon mella' peddhâng è mata, kèng mon meddhem bâdâ è atè. Kèdingngaghi tang lè'-alè' sè ghi' ta' alakè, jhâ' jhâ' parcajâ. Jhâ' jhâ' parcajâ. Napa-napa polè karo ca' Madhurâ, makè ngangghuy ca' Inggris, "I love you. You love me. You and me love-lovean." Jhâ' jhâ' parcajâ. Kabâlâ, Ka', sampèyan, Ka', para kèng lebur ka dân kaulâ. Ta' osa pon-telponan, ta' osa ngajhâk video call-an. Rèng seppo kaulâ ghi' cokop, entarè pènta. Mon ghellem mènta, Lè', berarti lakar rèng lakè' bhâghus. Kèng mon ghi' bânnya' alasan, ta' alako, Lè', engko' ghi' korang towa, Lè', prèt. Jhâ' jhâ' parcajâ ka rèng lakè' rè, Lè'. Rèng lakè' jhâ' nakal kabbhi, kecuali engko'. Bân ko' mayu. Oh, ca'è karo bherri' lagu Pepe Pepe Kalompang la kaleppek-kaleppek kakè. Pepe Pepe Kalompang, bibir jeruk saloni, mè' madu korang, aghâbâyân cukemmi. La kaleppek-kaleppek karo bherri' lagu dâ' iyâ lèka kakè. Pokok rèng lakè' nèka makè ngoca' lebur dâ' remma, mon ta' ghellem mènta, jhâ' jhâ' parcajâ, kèng merri yâ juwa. Lakè'-lakè', wah, cara madâ iyâ, adâ' engko' ta'. Pokok polè mandi kanto, sampèyan kabâlâ ka sè lakè', "Mas, saya butuh kepastian hari ini juga. Kau mau melamarku atau lu gue dulat?" Enjâ' mon satèka. Oh, andâ' èkalakal sampèyan. Mon ta' ghellem mènta, jhâ' andâ' èkalakal. Jhâ' andâ' èkalakal. Mandhâr bi' Allah èpasalamedhâ kabbhi. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â kabbhi. Mandhâr bi' Allah èpasalamedhâ kabbhi. Amin. Pon, dhâddhi sè partama, toro' dâri sabâ sè ghântheng ghâllu. Mandhâr sè ghi' ta' akaluwarga dhâddhi orèng binè' sè soleha. Amin. La dhung-kadhung akaluwarga, ana' la kadhung dhâddhi. Mangkèn ampon tombu, pon, panjhâng la tombu mangkèn. Torè rabâdhi kalabân cara rabu, kalabân cara èrao. Artèna, du'aaghi, tarakattaghi ka Allah. Kalabân cara ponapa? Sèttong, mon bisa èpasaè, pasaè. Ternyata sadhâjâ ulama Indonesia nèka sè dhâddhi. Riwayatnya ketika dibaca sejarah, rèng seppona ahli apasa kabbhi. Cuman ghulâ ngabâlâ è man-kamman, mon lambâ' nèka makè apasa ghulâ ta' ghetton. Jhâ' lambâ' nèka ghi' laèp lakar malarat sè èkakana. Dhâddhi lambâ' nèka antara apasa bân lo' apasa kacèk dhiddhi' karo. Dhâddhi mon mangkèn bâk berrâ' apasa dhi. Mon lambâ' ulama ahli jâgâ malem nèka ya biyasa ka' èngghi. Jhâ' rèngan lambâ' lampu ghi' ta' maso' èngghi. Kol 8 nèka orèng la tèdung kabbhi, jhâ' ngalèlènga sapèda tadâ', TV lo' andi', HP ghi' lo' osom. Kol 8 tèdung, kol 3 nèka ampon tobuk, jhâ' la 7 jam. Mon mangkèn kan lo' bisa jâgâ kol 3, jhâ' rèngan kol 2 ghi' lo' ngèddhâ mangkèn. Sè nomer tello' pola bisa kalabân Al-Qur'an. Tarakadhi, ta' bisa kalabân Al-Qur'an. Kalabân napa? Sodaqoè, sadhâkaè. Jelas, jelas. Sadhâkaè. Mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa'a ètapaè. Mon la ètapaè sanèka, meskipun ana' ampon la bâdâ è lowar, ana' ampon asakola, lambâ' ghulâ bân ajunan ta' solihah, kèng ana' mangkèn sè asakola ètarakadhi, èdu'aaghi. Insyaallah pottra kaulâ bân ajunan èobâ bi' Allah dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Ana' la asakola, ampon mengenyam pendidikan, è compo' torè jâgâ areng-sareng. È kanto kèyaè sè ajâgâ, kèng è compo' ta' mungkin kèyaè entar ka compo' kaulâ bân ajunan bâng-sèbâng. Ta' mungkin, kan? Ta' mungkin, hadirin, ta' mungkin. Ta' kèra. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, makè kanto èajhâri abhâjâng, kèng mon è roma sobbhu ta' ngèdhing lo' èjâgâi bi' rèng towana. Ta' kèra abhâjâng pottra kaulâ bân ajunan. Kèng mon la èkaduwâi, è kanto èjâgâ, è compo' èjâgâ, insyaallah pottra kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Mon la èjâgâ èkaduwâi, ghi' pagghun jhubâ', èngghi nasib nyamana. Takdir pon, bângkè. Padahal sabâna la ghântheng, la èrabu', la èrao', la èjâgâ dhâri perrè', pas ghi' kèpa', èngghi kèng la ta' andi' rejhekkè kaulâ bân ajunan. Kèng insyaallah, insyaallah, palè sabâ' ka aèng bâcca, insyaallah. Palè bâ' ka aèng bâcca, kaulâ serrèng madâpa', pala apolong bân rèng juwâl mènnya', makè la ta' mellè ro'om. Pala usaha, insyaallah, insyaallah. Mandhâr, pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto, èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat, bisa macellep kaulâ bân ajunan rèng seppona, dhâri dhunnya kantos ka akhèrat, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mon ghuru dhân kaulâ messen sanèka. Ca'èpon ghuru dhân kaulâ saten bhuntenna. Mon kèng tarakat sempa' nèka lo' bisa, èpasaè ta' bisa. Kaulâ bân ajunan jâgâ malem ta' bisa. Kaulâ bân ajunan ngajhi Qur'an ta' bisa. Kaulâ bân ajunan asadhâka èman. Saten bhuntenna è dhâlem rè-saarèna ana' kaulâ bân sampèyan èkèrèmè Fatihah lakè bi' rèng towana. Kèrèmè Fatihah. Dhâddhi, empèyan bilâ bâkto tennang napa marè maghrib, napa marè isya, empèyan pas maca'aghi Fatihah. Al-Fatihatu ila hadratin Nabil Mustafa. Mon ta' onèng ca' Arab, ta' osa ca' Arab, tako' teppa' ka duwâna Petra sè èbâca. Ta' osa ghi, èngghi langsung bhâi. Fatihah nèka, ya Allah, èniyataghina ana' dhân kaulâ sè bâdâ è pendidikan, padhâddhiyâghi na' poto soleh bân solihah. Otabâ langsung sebbhut nyamana, ana' dhân kaulâ sè anyama Misnari, padhâddhiyâghi ana' sè bhâghus. Al-Fatihah. Ca'èpon ghuru dhân kaulâ, mon ana'na tello', Fatihana kèrèmmaghi tello kalè jhughân, bânnè pas Fatihah tong èro katelloè. Insyaallah, insyaallah, bi' Allah bhâkal èpadhâddhi na' poto sè solihin bân solihat. Jelas, jelas, ghi? Jelas, mandhâr bisa'a ngamallaghi. Amin. Amin, Allahumma. Mandhâr bisa'a èkalako, ètarakadhi pottra kaulâ bân ajunan, sehingga pottra kaulâ bân ajunan ka'dinto èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Allahumma. Yâ kèng sè palèng ghâmpang sodako nèka. Sodako nèka ghulâ makè malem acarèta è sodara, èkatekka hajhât ka sodako. Empèyan hajhât napa'a bhâi, kèng mon sodako nèka èkalako, kontan sodako nè. Ghulâ carèta'aghi. Setuju? Makè ta' setuju èkacarèta bi' ghulâ. Ghulâ toman katamoyan dâri Galis Bhângkalan, ajhâng-onjhâng ka compo'. Terrona tangghâl 13 Muharram. Ketika ètegghu jadwal tangghâl 13 Muharram, ka'dinto aèssè è daerah Rampènang, Sampang. Dan ghulâ kèng terro ngonjhânga panjhennengngan, Kèyaè, èpakon embu', kebetulan embu' ghulâ cè' ngefan ka sampèyan, èkowa. Dhâddhi sè ngefan ka ghulâ nèka bâgiyân mor-omor 90, 80 rowa, Bu. Mon bâgiyân sè ngodâ, ghulâ bâdâ sè ngefan ka ghulâ. Ètegghu bi' ghulâ, aèssè è Rampènang. Dhâddhi dhân ghulâ ta' langkong saporana, ghulâ ampon aèssè è Rampènang. Oh, ghi' ta' napa, Kèyaè, pola aèssè. Cè' dhingghân kèng ghulâ sè ngonjhâng lambat modi ghâllu. Amit. Lah, sabellum molè nèka pas ajhulu' obâng ka ghulâ. Asalaman pèssè. Ghulâ biyasana è compo' nèka mon bâdâ orèng ngonjhâng ta' ollè jadwal, ka pèssèna ghulâ lo' endâ' mon ta' èpaksa. Wah. Yâ mon èpaksa padâ ka tokar parghân amplop, Bu. Dhâddhi bi' ghulâ empon tèghâl, salampèyan la karè u-jhâu, empèyan jadwal ta' mangghi, pas empèyan paghi' aberri' obâng. Enten, Kèyaè. Nèka adâ' hubunganna bân sè ngonjhâng. Cè'èpon embu' èpakon sadhâkaaghi kèng lè tekka hajhât. Dhâddhi ollè ta' ollè jadwal pagghun kodhu èsadhâkaaghi kèng lè tekka hajhât. Èkala bi' ghulâ, sè mongkèng tako' capo' èburungaghi, kaè. Molè orèngnga bi' ghulâ èbitong pèssèna nèka. Ketika èbitong, ternyata obâng nèko ta' pas 5 juta, Ka'. Ta' osa, mon endâ' marèna. Kè hahu, hahu. Ta' osa maèn ton magetton, ya. Ghulâ ghu ta' pas kèr-pèkkèran sè lo' bisa, Ka'. Bânnè, kaè bânnè, ghi' lo' acarama lè 5 juta apa napa polè bânnè. Bânnè, ghulâ sè kèr-pèkkèran bulân saaberri' bânnya' ghâllu, jhâ' 5 juta, Ka', jhâ' ka Malaysia bhâi ta' ollè 5 juta sabulân. Akhèrra ghulâ kèr-pèkkèran, kèr-pèkkèran, tamoy nèka molè bi' dân ghulâ. Bi' ghulâ pas ètelpon sè è Rampènang. Nyamana Kè Sahri, Kè Sahri, empèyan andi' onjhângan 13 Muharram. Nèka kèng bâdâ orèng ngonjhâng acara mantan ta' nèng ngobâ è Galis. Pas abi' pèssè cè' bânnya'. Pola ding empèyan jhâ' èyallèya bhâi ca'na ghulâ. Ding sampèyan èbâghi ka sè è Galis, sampèyan èghântèna arè laèn. Pas nyambit sè è Rampènang, "Bu, sakalangkong, Kèyaè, sakalangkong." "Bâ, ma' sakalangkong, Kè?" "Ghulâ bâ ghellâ' niyat nelponna sampèyan, terro ngobâ'â jadwal nèka, Kèyaè. Kèng ghulâ kèr-pèkkèran tako' bi' sampèyan èpanglo sè ngobâ'â ghulâ. Pas ghulâ ghi' ta' nelpon sampèyan, pas nelpon kaadâ' pas èobâ, cè' sakalangkongnga mon sanèka." Ghulâ mèkkèr, "Tembus mon 5 juta, rèng. Lècèn mon 5 juta, nè. Terro kadhâng ngobâ jadwal rat-malarat ghulâ. Ta' ghi' ngobâ, aobâ dhibi' mon teppa'na 5 juta, Ka'." Nèka bânnè carètana orèng, ghulâ dhibi' sè ngalamè. Bi' ghulâ ghellâ' èkabâlâ mangkèn, hajhât napa'a bâ sampèyan? Sodako, pabânnya' sodako. Bhâkal tekka hajhât. Nèka buktèna. Ta' ngènep bi' Allah. Iyâ, kèng 5 juta, Ka'. Yang, ya, sacarèta nèka, sacarèta nèka. Bi' ghulâ èkabâlâ ka sampèyan, ya, buktè bahwa sodako nèka tekka hajhât, kontan. Karena lakar bân sobbhu nèka bâdâ malaèkat adu'aaghi, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Bân sobbhu bâdâ malaèkat adu'aaghi. Mangkana, orèng sè ahli sodako pastè tekka hajhât. Ghânèka buktèna. Sè nomer duwâ' kalabhi ghulâ kacarèta, ya, bocoran ka Dempo Tèmor èngghi. Bocoran. Dhâddhi, mon sampèyan ngonjhâng ghulâ ghu'-lagghu', pas eppol jadwal èssè kabbhi lo' bisa, pas terro bisa'a, nga' nèka carana, Bu, èngghi. Haho, haho. Ya, enten mon Dempo Tèmor jhâ' la nolè ghulâ ka' kanto, ta' osa 5 juta, 4 juta sanga' sèket ghellem ghulâ ka'. Pon. Ghi' bhuru ghi' sè èpadâpa' ghi, sanaos sampèyan ghâjâ' mandhâr èkènga'ana bân mandhâr èamallaghi, nah. Tarakadhi ghi, Bu, du'aaghi. Bân torè jâgâ, samponna dâpa' ka compo', jâgâ pottrana, jâgâ areng-sareng. Insyaallah, mon saka'dinto prosessa, insyaallah, maghi budhuwâ ta' cè' sarana. Bân insyaallah bhâkal sukses, insyaallah. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang. Mayu mon korang ka manto. Patobuk bi' ghulâ. Dan ghulâ ghi' terjadwal è Gending marèna. Ghi' ngallèya kèng ètelpon ghi' ta' nyaot. Saka'dinto, nyo'on sapora, mandhâr bâdâ'â manfaatda. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha aynama kanu min ahli la ilaha illallah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah wa la takhtimna bi su'il khatimah waj'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina bi qauli la ilaha illallah. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullabat Al-Ghazali. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair. Wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahli syafa'ah wa min ahli salama fid dunya wal akhirah. Wa adkhilnal jannata ma'ahum ya Allah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlil jannah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Muhaiminu ya Salam. Bin Nabi wa وبأم المؤمنين. تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. أعوذ بالله. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.